Wazifumu ndofuna ndingotira ndimanga pa nkhani yokhuzana ndi Reganches Recordings Nyamata ameneyo. Monga mukudziwa nkhani yake Nyamatayu ili pena paliponse, koma sindikufuna kufotokoza za nkhani yake, komabe ndifotokoza ndi cholinga chakuti anthu ena ake mukhale mukudziwa zimene wapanga mwanayo. Mwana amene ndoyipa, mwana amene nchigawenga, mwana ameneyu pa 7 August 2026 wapha anthu okwana awiri, komanso atsikana awiri amafuna kuwapha. Omwe ndi mmene zilili. Mwanayu adapita pa paki ku Germiston. Zotsatira zake sindikudziwa kuti zinakhala bwanji. Mfuti zinayamba kulira, ndi maofisa aja adamva kulira kwa mfuti ndi adathamangira kumalo kuja. Chongofika mwanayu adatembenuza mfuti wa iwowo kuyamba kuwashuta, ndipo anthuwa adafera pompo. Amene afa mayina awo ndi awa: Tsani wa zaka 29 komanso Sibeko wa zaka 28. Amenewa adali maofisa a anti-gang unit. Zotsatira zake adaluza moyo. Ndipo adalinso atsikana amene amaona zinthu zimenezi zikuchitika. Zotsatira zake mwanayu adapita pa galimoto yawo pa windo ndikuyamba kuombera galimoto yawo, ndipo atsikanawo ali mchipatala pamene tunena pano. Ndi mwanayu anamangidwa, adapezeka ndi mfuti ziwiri za AK-47, mfuti zazikulu kwambiri. Zotsatira zake adamponya mchirokosi, ndi mchirokosi muja wangokhala kuyambira pa 8 July mpaka na pa 12 July. Pa 12 July watuluka pa belo. Ndi nkhani yapangisa anthu ambiri akhale udabwa. Zitheka bwanji mwanayu wapha anthu awiri komanso amafuna kupha atsikana awiri ndi kuntulusa, akuti pending murder. Pano pawatuluka mwanayu sadamangidwe, ali panja akuyenda, koma anthu awiriwa amwalira apita, ndipo atsikanawa sadzakhalanso chimozimozi ngati kalekale. Apapa ndiopunduka, ndi pamene muzadziwe dziko limathamangira kuyiwala, koma amene samayiwala ndi makolo ako. Ndiye munchina chilichonse chimene mukupanga guys, kondani moyo wanu. Kaya mukugwira ntchito pena pake ndinu alonda, kondani moyo wanu. Akuba abwera kozaba apaseni mpatabe. Ino samalani moyo wanu, chifukwa chakuti mungathe kumalimbana nawo mufuna muteteze, koma mukamwalira ndipo amene zimapweteka ndi makolo anu. Ngati mukudziwa zoti apapa pali danger, ndi bwino kubwerera mbuyo. Amanena kuti wanzeru ndi amene amadziwa when to attack, when to back off. Sichina chilichonse chimene mukuyenda kupanga attack. Nkhani muzaona polisi nthawi zina zake okuba akabwera akabayiba amabwera zitatha, chifukwa akudziwa choti muziwe ndichi wakuba ndi munthu wanzeru kwambiri. Wakuba ukamutulukira kuti munthu ndi wakuba samakubera, koma wakuba ukagona ukakhala zoti sumutulukira amakubera. Kana amanena kuti ngati muli pa street muziganiza ngati wakuba, wina aliyense amene mukumana naye muzimuona ngati wakuba. Ndi wakuba uja ukamuona ngati kuti wakuba amaona ngati nawenso ndi wakuba. For wakuba ndi wakuba nzake pali chiyankhulo chimene amayankhulana kudzera masaini, chimene chikuti uchidziwe pokapoka iweyo ukhale wakuba.